Muhorromor kissú fozail, Muhorromor 10 tarikor kissú fozail boyan gorí faille behétor óibo, holla fazi tákile. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar hulasa óiye de, Youmi Ashurar fodilotor mutalleka kissú nosihotor toror uore kissú hotá hoibálla tai tolob der. Añí onorar muúntu añár murubbi sáfor sualor juab loire házir, فأقول وبالله التوفيق. Becá-becí fodilotor hotá, sóabor hotá, ajoror hotá, nosse. Ar muhtaram sualor juab. E masala yiánor maze Muharromor 10 tarikor mutalleka becá-becí fodilotor hotá, sóabor hotá, ajoror hotá, nosse kot'ir duara sabit. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún sual gora giyé Muharromor 10 tarikor ruzar mutalleka. Toi tañí hoiyé de ki, ek bosóror giyé de guná, ek bosór guzori giyé de ek bosóror guná, Allah ede asé ki gorí maf goríbo. Yáni gunáttu murad sogair guná. Zedún sogira guná asé, ín Allaye maf gorí dibo. Kabair zin asé, ín toubar duara maf óibo de. Noile hono halotor maze touba sára kobira guná maf no óibo. Zin guná maf ói zaibor mutallaka hotá zin hádis corifot aiccé, ín óilde ki sogira guná, sogair. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame formai de ki, "السنة التي قبله", guzori giyé de ek bosór guná maf óibo. Toi bout boro sóabor hotá no? Sóhi hádisor duara sabit, Buhári Corifor hádis, yáni muttafaq alaih hádis, Muslim Corifor maze asé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkar maze Modina Corif zaibar age ruza rakíto, Muharromor 10 tarikot. Endilla Kuraic ola ó rakíto. Modina Corif zonor baade Ummul Muminin Aisha rodiyallahu taala anhar sóhi hádis. Ere zaiyóre zette Yahudi ókkole ruza rakér, Muharromor 10 tarikot, Rosul sallallahu alaihi wasallam fusár loi itara ruza ká raké? Óde, edin Musa alaihis salatu wassalamore Allaye nejat diyé ar nizor koumore. Musa alaihis salam ar Musa alaihis salatu wassalamor koumore. Yiánor upolokke Yahudi ókkole ruza raké de. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoór de ki, añára Yahudittún ar afzal o aula ruza rakánor maze. Musa alaihis salamor muddot nejat fai de yián Allah zodi Yahudi ókkole ruza raké de óile, añára wa aula wa afzal. Kiyal goijjó né? Ín sóhi hádis corifor maze asé de. Uggwá hádis corif Ummul Muminin Aisha rodiyallahu taala anhattú rewayat. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان يوم عاشوراء تصومه قريش في الجاهلية، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يصومه، فلما قدم المدينة صامه وأمر بصيامه، فلما نزل رمضان كان رمضان الفريضة، وترك عاشوراء، فكان من شاء صامه ومن شاء لم يصمه. Buhári Corifor maze 4504 nombor hádis. Endilla Muslim Corifor maze 1125 nombor hádis. Muttafaq alaih hádis. Hádis sarih, wadeh. Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokkar maze ruza rakíto Muharromor 10 tarik, Kuraic ola ó rakíto. Modina Corif zonor baade zette Yahudi ola ruza rakér, fusár loi de ki, tuáñra ruza kiyólla rakór? Óde añára Musa alaihis salam nejat fai de tolla, tóile añára afzal wa afzal. Aró oinno hádisor maze asé, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoór de ki, añí zodi aidde bosór táki de óile 9 tarik, 10 tarikor maze ruza rakím. Lehada fukaha keram ókkole e akwal ínore, ahadis ínore muntu diyore, Ruza rakónor tin doroja. Ad-darajatul ula, darajatul saniya, darajatul salisa. Yáni foila nombor doroja óilde ki, tinnúa ruza rakón. 9 tarík, 10 tarík, 11 tarík. Dusára nombor doroja óilde ki, 9 tarík, 10 tarík. Tesára nombor ruza óilde ki, cúde fokot 10 taríkor ruza. Ad-darajatul ula, darajatul saniya, darajatul salisa. Wádeh macáyikh? Liháza Muhorromor 10 tarík, oinno hádisor mazé asé de ki, Rosul sallallahu alaihi wasallam formar de ki, duniyar mazé zedún din ókkol asé, er bútore Muhorromor 10 taríkor din án beci fozilot ola din. Bada Ramadan, ruza rakónor mazé, Ramzan Córif bade. Te etolla hádis córif ibáttun wádeh foriskar, zeéñtte Ramzan Córifor ruza zeéñtte foroz óiye, í Modina Córif zai bade foroz óiye de no né ruza, yar bade zaiyóre, yáni Muhorromor 10 taríkor ruza ibá, Rosul sallallahu alaihi wasallam dik honikka sailé rakíba, ruza no rakíte mone hoilé no rakíba. Yáni ibáre foroziyotottún, wujubiyotottún neelai sunnote muakkadar mazé otóba sunnote mustahabor mazé logiyé goi. Honikka sailé ruza rakíba, ar zodi ruza rakíte mone hoilé rakíba, rakíte mone no hoilé no rakíba. Ektiyaror mazé giyé goi ehón. Tóile Muhorromor 10 taríkor ruza ibá mustahab, sunnote muakkada, jumhur ulamar nazdik. Rosul sallallahu alaihi wasallam ebbareó ki no gore, torok no gore. Wádeh? Tóile Ramzan Córifor ruza foroz óibar age wajib accíl de hotá yián buzá zar. Foroz accíl de yián buzá zar. Muhorromor 10 taríkor ruza. Tar bade mansukh ói giyé goi, Ramzan ruza zeéñtte nazel óiye. Wádeh macáyikh? Liháza añí muktasar gorí hotá uán buzáiballa saidde onoráre, Muhorromor 10 tarík, sai añárar decór mazé Muhorrom, Muhorrom, Muhorrom gore. Muharram, rar uore cúdda asé, tashdid asé, tossi asé, Muharram ibá. Kéyal goijjó né ki óiye? Tóile añára eçe hoó de eçe uddá asé golot gorí félai diya. Bazi ulama ókkole to golot gore, awamor hotá bad di félan. Te etolla bóli ore, Muhorromor 10 taríkor ruza ibár beca beci fozilot. E din yián beci borkot wala din, fozilot wala din. Toi bas, doif hádis, komzur hádisor duara yián sabit asé de ki, nizor ahal iyalor zodi hána fina ki gorédde óile, wasaat gorédde óile dine dinor mazé fura bosóttiya led asé rizikor wasaat gorí dibo endilla uggwá doif, komzur hádis asé, beca beci muhaddisin ókkole hádis ibáre ki hoiyé? Doif hoiyé, komzur hoiyé, ciddot doif hoiyé, munkar hoiyé, beca beci qil qal asé hádis ibár mutallaka. Liháza hádisot asé de, sunnotor mazé asé de, etolla hána finare behec goijjum en no. Ene tuñí sababik fura bosóttiya tuáñttu wasaat tákile nizor ahal iyalore hána finar mazé behec goró, hoó suwot do, ítarar kúci aci rakó, yián óilde ki baise ajar, sowab. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Nizor fuain cúaindóre one behec gorí kúci rakíba, ítarar dilore, ítarar asé normi ektiyar goríba, tarar asé hábaiba, luwaiba, yiánor mazé diyan sowab, ekkán óilde sodka sowab, sele rahami, ar ekkán óilde sodka sowab. Tuáñr bibire tuñí eggúa lukma hábaiyó, yián sodka sowab faiba, oinno hádisor mazé asé de. Ala kulli hal, din yián beci borkotiya din, fozilot ola din. Din yiánor mazé añára beggúne keén goijjum, tokdir goijjum, ehteram goijjum. Sahaba keram ókkole, salfe salihin ókkole zendilla ehteram gore din yiánore, añára beggúne din yiánore ehteram goijjum. Ruza rakím dinor mazé, faille 9 tarík, 10 tarík, dunúa rakím. Zodi aró sombob ói dóre tinnúa rakím, 9 tarík, 10 tarík, 11 tarík. Zodi ebbe sombob no óile, kom az kom Muharromor 10 tarík ruza ziba asé íba rakíbolla kucíc goijjum. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.